Ngansan kewah jani dadi sopir turis, informasi suba ngansan canggih, tamune suba duak memilih. Lemah petang hujan panas nu di jalan, manta musta temetawahang kang wang suba kuala mejalan. Kewal lelacur nasibe di jalan-jalan, dini didu ada rahasia petugas. Bayu runtak singlah izin pariwisata, ongkos mudah payu telah kena pasal.